Ua tsi lawm? Nyob xwb na. Puas yog? Hnub mas kuv txhais, hnub mas tias yog cas ob hnub no cia txais thab lo ib yam hais tias ua dữ liệu no ne es yus cia saib thab mas ne. Es tuaj nkwm li cov dab no saib li no ho kuv tsis paub tias yog koj ua cas ua. Yog li ces koj tso tau ntawm no es kuv pheej kho kho tau mas los? Koj tso tau ntawm no es kuv pheej kho kho mas los? Xav coj tuaj tab. Txawm nyob deb los nws tsis yog tias nyob rau lwm lub teb chaws ne. Kuv xav coj tuaj tes cov lub mas, tias lub no nag lub ib ncia saib tsis txog li tias yog cas ua. Yog li ces tau ntawm no kuv muab kuv lub rau koj. Ces los yuav muaj tseeb koj no ntshe. Tiag na, yog tias yuav txhua yam rau koj mas kuv yeej tsis kho xim li mas. Nyob tim no yog li koj nkwm rau. Tsis yog, kuv los ntawm no, los ntawm no kuv mam li yuav rau koj xwb. Ces koj txhais lus deb tab ntawd nws tsis los ne. Tsis yog, kuv tuaj ntawm no kuv mam li yuav lub tsheb tshiab rau koj. Yog thaum kuv yuav xav tau rau koj ces kuv yeej tsis paub koj lub địa chỉ ntoo li cas no. Koj yuav tuaj ua koj. Tsam koj yuav tau ces kuv xav tau rau koj ces koj ho lam ntaus kuv li ub li no mas. Yog tias koj li cas no. Txawm dag li cas los yeej nyob ntawm koj lub siab xwb, koj thiaj li paub es kuv ua cas yuav koj tau na. Twb tsis khav los, twb tsis dag, yeej hais tias qhov tseeb tseeb muaj tuaj li mas hais tawm thiab na, tab sis mas ces yog cas. Kab ntawm os, kuv lam hais rau koj xwb, kuv tsis tso kom YouTube li. Yog leej twg hais tias koj ua lub siab dub rau kuv lawm, lub ntawd kuv yeej yuav tso xwb kom ntiaj teb tau paub xwb los. Yog tias koj tso na, yog tias koj tso mas koj tso ib leeg thiab tso tej nkauj tej hluas nkauj tej xyaw ke kuj tau kawg mas, tab sis mas thaum tso ploj rau hauv cov koj tias koj sau tej yam tias ua no ua ub rau mas lawv paub mas lawv xyeej.